Gala, meron lang tanan. Natay competition. Ay, lungas o. Gupitan guys. O, di maglungas. Yeah, professional kayo. Training. Mo ni ang iyang before. I was lost in the static, heart full of fear. Nakapanda ni Gala kanang mamarangay. Marangay ito. Igo. Joke ra, joke. Natay audience so kabok, puro maldita. Running from truth, but it pulled me near. Every sin like wait out. Ako mo nun. Gara-gara, te. Kamay lang, oy! Ayaw! Ayaw, inuti, ayaw. I wore, then grace knocked loud. Grabe, gwapo na, gwapo na. Broken door, didn't earn it, can't buy no trade. No trade. Still he paid that debt I made. Oh, darag, finally Gala, dara. Be, bitanong kay kang pagit sa vlog mo kita sa tijok. Na. So I walk through the rain with peace inside, cause mercy got rhythm and Kipo, tunay! Kini aso pa naman, siyempre. Buruga no. Ojete pa man pre no. Tipper, grabe ay kini may tipper. Paper. Ay, yodoy. Duko, mabugawan na pa. Ay napahak ba oy. Mapas na. Mapas pa na. Ay, lagi lungas. Gamay na naman yung gadong. this world loves fame, but grace loves change. He flipped my script. Umano mo daya? Muna dire pre, kuhaan do day gamay dire pre. Awa pa din naman niya. Uy, kat na. Gwapo. Be? Ay, lungas dong. Last na naman ka. Itaw, sa una nan. Anay ng bayda. Dira ako manu. No. Lagi ka manu pwede sa una. Pero dira mga malibang. So malaag ka diri Gala sa El Cardos. Kayo patakari. Igala! Dami sa mong kalibangan sa una. Ano ito gagaw Gala nga gimingaw sa iyang lugar sa una. Na kay kana dira ilahan ang balay. Ya kay dili man lagi ilang yuta sa unang panahon. Napugos og hawa. Tato ta sa babaw. Uy, diga na magdana ni. 1, 2, 3. Ano makalibog. Sa una dira doon yung itagrabol. Karon pa-viral na. Wata ka expect Gala nga nga ni po view dire. Kay dili pa lagi ni ma-appreciate sa una kay. Tungod kayang naa dire sa naguna no. Kita nagrabol. Besa ka ta dire. Welcome to my paradise. Oh, heart oh. Unsa naghimo na ani? Paminaw ninyo. Architect, engineer, og farmer. Dili, agriculturist. Tanuman. Nakabagti ng electrician. Mo nang gipada sa San Francisco? San Francisco? Musuway si Dinan sa atong pinakabagti ka motor. This world loves fame, but grace loves change. He flipped my script, rearranged my pain. From pride to peace, from lost to known, from dead pixels to a living tone. I breathe, I heal, I rise, I pray. Every step is another display of grace. That silent evolution, turning guilt into evolution.